Horas. Salam sehat selalu. Salam jumpa di YouTube Sandeliper Pakpahan. Shalom. Horas. Parjolo ma mulai di Tuhanta pardenggan basa. Di saluhut denggan basana dohot asi ni rohana naung tangkas tapangalahon. Tarlumobi ma di naung mardalan acara pamasumasuon ni anak nami dohot parumaen nami. Hami saluhut paranak dohot mauliate godang di siala haroro dohot di haroro ni rohamuna mangudurhon anak nami dohot parumaen nami di na manjalo pasupasu parbagason di partingkian on. Na parjolo nai mandok mauliate ma hami tu amang pastor dohot tu sude parhalado ni huria on na patupahon acara on. Tong songon i ma di raja ni namaturu, raja ni namasabota, tong songon i ma di raja ni boru nami. Hulahula nami raja i Situmorang dohot tulang nami Siregar. Tarlumobi ma di hulahula na nipangan masuk parboru raja i Sianturi. Hami saluhut paranak dohot mauliate godang. Dipangido roha nami asa rap hita mamboan di tangiangta, asa anggiat gabe keluarga, rumah tangga sitiruon ma nian, rumah tangga silas ni roha, na mambahen las rohanta, na mambahen sangap ma di goar ni Tuhanta, rumah tangga ni anak nami dohot parumaen nami di joloan ni ari on. Sahali nai dohonon nami, holan hata mauliate do pasahaton nami tu hamu saluhutna na huparsangapi hami. Dung simpul annon acaranta sian bagas joro ni Tuhanta on, asa rap udur ma hita tu inganan na huparade hami, i ma tu Wisma Mahita Center, laho mangan indahan na las dohot minum aek sitiotio, huhut manjalo dohot mangalean na hombar tu adat sihabatahonta i. Molo tung adong dope na so sahat undangan nami tu hamu amanta raja dohot inanta soripada, las on ma parpaboaan dohot undangan nami tu hamuna. Asa las udur ma hita, tarlumobi ma di amanami pastor dohot amanami parhalado, asa rap udur hita mangan indahan na las dohot minum aek sitiotio. Songon i ma hata na uli, hata na denggan sian hami suhut paranak. Horas ma di hita saluhutna. Shalom. Shalom. Na huparsangapi hami amanta raja, inanta soripada. Sian hami suhut parboru marga Sianturi, parjolo mandok mauliate tu Amanta Debata, siala asi holong ni rohana na malean Debata di hita, boi hita marpungu di bagasan joro on. Laos songon i ma di hamu na huparsangapi hami, raja ni dongan tubu nami, boru, bere, bagian nami, adat nami, raja ni dongan sahuta nami. Lumobi di hamuna saluhutna horong ni hulahula nami. Sian hami suhut parboru marga Sianturi, mandok mauliate tu hamu amang raja, inang soripada. Alai hamu do tingkimuna na denggan i, i ma na mandohoti pamasumasuon ni boru nami dohot hela nami. Anggiat ma jala i ro, hita baen Tuhan ma di hamu halipason, dilehon pambahen na i ro. Jala na pos rohana, dohot hamu di siainangmuna amang inang, sian nai, anggiat ma jala i ro gabe rumah tangga na denggan nasida di jolonta, lumobi nang di adopan ni Debata. Lumobi ma na huparsangapi hami, amang pastor, amanami, inanami, parhundul ni hurianta di bagasan tingki on, sian hami suhut parboru marga Sianturi. Mandok mauliate tu hamu amang, alai di hamu do tingkimuna raja i, i ma na patupahon pamasumasuon ni boru nami dohot hela nami. Sai anggiat ma tutu ma i ro, ditambai Tuhan di hamu halipason, dilehon pambahen, dilehon hamu. Anggiat didongani bisuk hamu mangula-ula, hombar tu lomo ni roha ni Tuhanta. Laos songon i ma di hamu amanta raja, inanta soripada. Lumobi nang di amanta pastor, songon i amanami, inanami, songon i hurianta on. Dung haruar hita sian gareja on, rap udur ma hita di inganan na marhite di parboruon nami, i ma Mahita jala Rela. Disi ma hita marmatangka, mangan indahan, minum aek sitiotio, huhut manjalo dohot mangalean adat. Horas di Tuhanta, horas di hita saluhutna. Horas. Horas.